മാത്രമായി. കുഞ്ഞലിന്റെ പ്രണയം സക്സസ് ആണോ? റിയൽ ലൈഫിൽ അവന്റെ വീട്ടിലിരിപ്പുണ്ട് അവന്റെ പെൺകുട്ടി. പൊളി. അപ്പൊ സിനിമയിൽ നമുക്ക് തിയേറ്ററിൽ കാണാം. അതെ. ഓക്കെ. കുഞ്ഞലിനെ കുറിച്ച് ഏറ്റവും ഡയറക്ടർ പഠിച്ചൊരു പാഠം ഞാൻ പഠിച്ചു തുടങ്ങുവാണ് എന്ന് പഠിച്ചതാണ് ഏറ്റവും വലിയ പാഠം. കാരണം എനിക്ക് തോന്നുന്നു എന്നെ സത്യം പറഞ്ഞ ഒരു We at the Arabian Radio Network would like to wish all of you a prosperous, happy and a healthy New Year. We would also like to extend our warmest wishes and greetings to His Highness Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, President of the United Arab Emirates and ruler of Abu Dhabi. As well as His Highness Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, Vice President and Prime Minister of the United Arab Emirates and ruler of Dubai. His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan